rumah panjai kitai. Ya terubah tu aku baka selama aku meri tabi enggau basa enggau semua bala kita ke mendingka program pengingat tuai kitai ke sekali tu lalu cherita iya ke baru udah abis nya iya nya cherita chemegi nya alai ari nya kitai diatu nya munggal uhh siti agi cherita laban ne kita endang uhh bisi udah mansut ke jaku minta cherita Rumang Rimong tu dipansut ke baru. Iya nya siti ari cherita ke balat ne ngerindu ka ati kita peninga mayuh lebuh iya pansut ba radio suba dalam taun 1997. Lama amat nya udah. Nya alai ke sekali tu ari pinta kita aku ngangkat ka cherita Ruma enggau Rimong tu baru ba tusun ti kesatu. Au iya ke bendar cherita Ruma enggau Rimong tu nya iya nya Isi cherita ke datai ari cherita mengga iya ke baru udah didinga kita empai lama ke udah nih. Nya alai mayuh sekeda kita ingat ke bekeni ku gaya penatai tauka pun cherita Rumang Rimong tu bisi kita nyau enda ingat tang ke sekali tu munyi ku aku udah madah ngan kita iya nya endang asal tauka pun cherita mengga ke udah didinga kita suba. Ok kitai berengkah enggau tusun ti ke satu sekali tu iya nya cherita Ruma enggau Rimong tu. Nyadi cherita Ruma enggau Rimong tu tadi orang ke empu uhh cherita tu bala mayuh bisi kita ingat Di pelaba ka aku bisi ga kita nya enda nyadi iya ke bendar cherita tu nya enggi uhh dikirum ka Francis Jawing ngagai aku orang ari Limbang. Nyadi Francis Jawing tu tadi iya nya bala sida niang Dato Temenggong Ngang suba. Au. Lalu ari nya tadi kitai meri besai terima kasih ngagai uhh Francis Jawing ke udah ngirum ke kitai cherita tu lalu diatu kitai nya ninga ke iya ari radio udah nyadi ke sekali tu pan kitai nyau ninga ke iya ari YouTube RRPK. Iya nya alai pia mega aku. uhh Enggai enda sekali agi meri terima kasih ngagai bala kaban kitai mesta Likong Tani ari Sri Aman. Laban ne udah bekau aku ke ngiga orang sapa orang ke bisi ngibun bup uri pengingat tuai cherita Ruma enggau Rimong tu dia dia nyadi lalu jampat endar laban dia bisi extra kopi lalu ngirum ka aku siti kopi laban aku. Ke ngiga nya awak ke bisi dibacha ditandu kitai baru ke sekali tu. uhh Terima kasih sekali agi au ngagai nuan Mister Likong Tani ari Sri Aman ka pementas enggau pemanah nuan ka udah meri aku siti kopi tu. Aku empu ke endang ngaga uhh nulis ngarang cherita tu nya tadi nadai agi laban nya meh munyi ku madah deh. Engku nya. Mayuh bisi disimpan aku ba galeri aku ditu. Tang enda mukai mukai nemu tak lesap. Enda nemu meh sapa bala chit bala utai semua ti ku nya ke narit ngambi nya enda nemu. Nyadi aku enda nyalah sapa sapa tang meh semina aku nya tadi te madah kediri nya sebana nyu nadai agi uhh kopi bup tu. Nya kebuah ku meri besai terima kasih endar ngagai uhh kaban kitai tu inya Mister Likong Tani ke udah murah ati meri kitai cherita Ruma enggau Rimong tu. Ok suri nya panjai jaku aku ditu dah. Nyadi cherita tu nya munyi ka udah uhh dipadah ka aku endang uhh bepun ari cherita ka dikirum uhh Mister Francis Jawing digaga ku baru dikarang baru nya alai ari nya iya lalu nyadi bup bacha. Ti nitih ke iya bup tu nya uhh patut iya nyadi diadu ke baru laban ne diatu nya standard jaku kitai Iban udah jauh enda berubah diubah orang ke ngadu ka turai jaku Iban. Nya alai agi aku tu suba au nyau bisi jauh tinggal ari segi spelling iya senten iya laban orang diatu nya tadi bisi komiti besai kitai ke ngemata ka uhh jaku Iban laban ne bup tu mayuh bisi dikena ba turai pelajar jaku Iban. Ari nya utai mayuh diubah orang nya tadi nitih ke chara baru ku sida iya. Ok enda ga ku peduli ke nya asal iya nya tadi bisi terima kasih meh ngagai uhh sida komiti turai jaku Iban nya tadi ke udah uhh ngubah utai nya semina pesan ku ngagai sida iya anang kelalu balat. Ngubah lebih agi jaku asal dia enggau utai bukai enggai ke nya balat nyau enggai ke nya balat rimpak tekupak utai ke pekenya ari jaku uri Iban kitai suba laban kitai nemu jaku Iban diatu deh uhh taja pun nya disebut jaku Iban tang meh gaya sepil iya sebutan iya munyi ku orang nya tadi jauh udah mindah ke bukai. Nya utai kena dikerindu ka aku. Au utai ka baka nya. Nemu aku sida iya tuju sida iya nya nyimpan jaku Iban awak ka jaku Iban enda lenyau. Tang ti iya salah simpan au salah gaga kitai nya tadi iya nyum pelawik ka bukai jaku Iban nya aku siku sigi enda setuju aku. uhh Nya alai nyau mayuh meh jaku nya tadi disebut aku aku. Enda sigi enda belalai aku enggau sekeda ari jaku ke digaga orang baru diatu ba senentang sistem spelling jaku kitai nya tadi. Mayuh meh sekeda jaku inyau ku sida iya deh. Jaku inyau tu tadi iya inyau ga nya tang lalu da empu inyau kara. Nyadi ku aku kitai anang ngena jaku inyau nya laban ne iya ba kitai jaku inyau tu reti kitai tadi nadai utai nya kitai nginyau orang ke bisi udah nya utai nya enda nempu kitai dipulai ka kitai baru uhh baka nya ku iya tang iya ba kitai Iban jaku inyau tu tadi tak lalu dempu Jaku nya, nyau ti kenggai aku utai baka nya. Nadai guna kitai nginyau, nginyau utai. Manah kitai tak uhh ngena jaku nya alu empu kitai. Jaku nya tadi reti nya jaku eka dikena kitai diatu mayuh lah jaku inyau munyi ku sida nya tadi diatu nyau nyadi jaku Iban. Nadai dipulai ka agi utai nya uhh jaku nya tadi. Ya nyadi aku enggai lama bekelakar enggau kita. Ka jaku injau tu ke dikena bala sida orang ke ngadu ka standard jaku Iban kitai nemu kita sapa sida nya au aku enda sigi siku aku ngelaban uhh laban aku nemu ti nya salah. Kitai empu ke ngaga jaku nya tadi lalu orang bansa bukai nitih ka kitai. Iya. Sekeda jaku nya tadi pan lalu diubah nyadi jaku Iban baka jaku ngajat Iban. Dini kitai bisi jaku ngajat Iban. Ajat Iban nya ku kitai. uhh Tang diatu nya tadi jaku ngajat Iban terlalu dikena. Mayuh tudah dikena. Nadai nadai memunyi sida ke ngadu ka komiti sepil jaku Iban standard jaku Iban tu tadi. Ngena utai nya dah. Utai nya lalu lekat nyadi ngajat Iban. Enggai iya nyadi ti baka kita ke nyebut nya bejoget Melayu. Ni iya ka nyadi deh. uhh Nya ku aku tu tadi. Aku amat nadai pemandai, nadai diploma, nadai degree ba jaku Iban tang utai nya sigi salah. Tang kita ke bisi degree, bisi diploma ba jaku Iban tanda ibuh ku utai nya. Majak ngaga utai nya lalu ngumbai utai nya kena. Ni enda beli kita deh. Minta ampun ku jaku nyau kasar. Ok tinggal ke jaku nya ti kitai berandau diri berandau ruai betemu bala mayuh nyamai udah ku nyebut jaku tu lebih agi jaku injau nya tadi. Nadai enda memunyi bala sida komiti nya tadi laban sida iya nya enggai ninga ke jaku aku, aku siku aja ngelaban sida iya. Sida iya enda memunyi bala sida iya ninga jaku aku nya tadi. Reti nya setuju nama kitai enda munyi sigi. Setuju iya munyi ke jaku orang nya tadi silent is is golden. Nya ku iya. Ok lengka ke jaku nya kita pulai ngagai uhh cherita rumah enggau rimong tu minta ampun ku kena aku ida kelalu panjai. Ka ku nak nyebut nya laban utai nya sigi bisi bekaul enggau cherita lama cherita tuai kitai Iban iya ke dikarang. Iya nya alai ku arap ke bala sida ke ngadu ke Turai pelajar jaku Iban ngaduka sistem standard spelling jaku Iban berunding dalam ati dian nya anang ngemeli diri anang ngalah kediri anang jugau anang semua au ti jaku nya endang jaku asal kitai anang ubah iya jaku nya. Ya pulai agi cherita tu. Nyadi ka terubah tu aku nya ka ngenang uhh pun cherita Ruma enggau Rimong tu. uhh disebut aku ditu RR Ruma enggau Rimong au. Nyadi beketu ku iya nyadi tadi aku udah madah ti kita udah ninga ka cherita mengga suba ada pansut ari nya cherita tu uhh ajan enggau mengga suba au. Nyadi nitih ka pengingat sida ti tuai menya. Pun cherita Ruma enggau Rimong tu beketu. Bisi deh siku Iban ke benama Meludai enggau bini iya merinsa endar ngidup kediri di Batang Panang kelia. Seruai melaki bini tu bisi anak dua iku anak lelaki. Benama Ajan enggau uhh benama Mengga. Nya alai cherita seruai menyadi tu tau dibacha kita ba bup Pengingat Tuai uhh bup satu ti dikeluar ka dulu agi ari tu. Nyadi Mengga bebini ngambi bangan indu orang Merakai anak Antas ari asuh Keling. Nyadi serua uhh nama tu tai menga seruai bangan bisi tiga iku anak iya nya Ranggau, Buda enggau Samban. Buda beranak ka Ruma enggau Rimong ti deka dikenang kitai nya tadi dalam cherita kitai ke udah tu ila. Nyadi ruma tu tuai ari Rimong ku cherita ensuma tai muda tu kelia bensumbar Tegong Remaong Sana orang laki berani ati mutus bisa ngetan ka kuta Pintu Labang. Nyadi rimong tu biak sama mega bisi ensumbar iya. Nyadi ensumbar rimong tu beketu nitar begemong orang laki berani ati mutus kampung. Enda rarat setempap kaki nanggung ngetan da benung puak padang. Nyadi rimong tu suah agi iya nya dikangau ke orang aya. Aya nitar nitih ke ensumbar tu tadi tauka aya nitar begemung ga ku iya. Nyadi Buda apai rumah seduai rimong tu nang siku ari keti Iban ke diau di Batang Kepuas menya. Ti nampak rita berani nitih ka apai iya mengga. Nambah ke iya ke tampak rita berani iya tadi Buddha tu mega mentas lalu manah bendar enggau nembiak iya. Iya mega landik. Ngempung perabung megai nembiak diri. Ari nya dia deh rumah Buda tu panjai ku jerita laban orang nya mayuh deka datai betuai ke iya rindu ke iya nyadi tuai. Menua maya tu menya da kurang lebih enggau gaya menua ke udah kena pansa ke udah didinga kita ba cherita ke dulu tu. Munyi menua sida empari tempan besi. Udah nya tadi aaa menua mengga empu iya ke dulu agi ari apai iya tu endang selalu charut menua maya nya tadi lebih agi entara ke ti Iban enggau munsuh kitai maya nya suba. Nya alai laban menua ke agi charut. Agi tusut agi bebalut agi siga agi repa munsuh siga agi mayuh ngachau ngeregau pangan diri. Lebuh nya dia deh Iban balat bendar bebunuh ngelaban kantu. Juluk mensia ke belaya maya tu menya endang iya nadai kebuah bukai. Tang mega nya tadi indai iya ngiga pemerani, ngiga rita, ngiga nama ngambi ka ditemu orang ke ulu kili lalu ngering ka kuasa diri empu. Nyadi kelimpah ari nya mega sida iya ngulih ka menua ari orang kalah kayau jamah sida iya. Nya alai laban runding sida iya endang uhh ngiga pemerani dia sida bebunuh ukai semina ngelaban bansa bukai tang mega nyentuk ke enggau diri sekaban diri sebilik diri menyadi pen enggau belaya mega. Diatu kitai ngenang pendiau enggau pengidup sida Buddha serumah. Berimbai bilik enggau Buddha tu nya bilik sepiak nya menyadi iya Ranggau. Nyadi Ranggau tu biak ari Buddha lalu iya mega sama Sama berani baka Buddha tu. Sama tampak rita da dinga orang bukai kulu kili. Nyau kedua kali bini Buddha tu ngandung ku jerita udah iya ti beranak ke rumah dia deh bini Rangau pen sama sama mega betubuh. Maya nya. Nya alai meda diri nya tadi tak sama sereta serebak ngandung pangan diri. Nya alai barang sapa anak tua lelaki tauka indu dia seduai iya enda tau enda disabung tua jadi enggau pangan diri ila. Pia ku bini Buddha tu ngepun ke jaku iya. Bejaku enggau bini Ranggau. Reti nya tadi anak seduai iya baru betunggal sekali. Tang laban ba adat kiti Iban utai beketu nya tadi endang selalu dikereja ngambi ke bilik enda pecah kaul enda putus ari nya dikena ngedut ngetan ke kaul diri sebilik nya tadi dia mayuh anak uhh baru sekali betunggal sigi lalu disabung baru jadi nya enda ibuh ngiga ke bukai nya ku iya. Apu manah amat ne penemu deh nya wai. Arap ketua nya sama ngingat ke jaku nya meh ila, ku saut bini Ranggau. Udah nya tadi dia seduai iya lalu sama madah ke laki seduai iya pasal semaya nya tadi. Semaya ke udah digaga seduai iya empu ka nyabung anak seduai iya enti siku indu siku lelaki. Nya ku iya. Nyadi Buda seduai Ranggau pen sama nadai jaku. Seduai iya bela nejuka. pengawa bini seduai iya nya tadi. Awak ke nya utai nya tau nyadi. Aaa nya alai tadi nyau datai ba maya endur ke beranak dia da bini Buda perlu beranak ngada ka anak lelaki. Anak nya tadi lalu digaga ka sida iya nama Rimong. Agi bekindu da bini Buda tu tadi ku jerita alai bini Rangau pan nyu chukup bulan mega. Nya alai tak baka ti ngamat ka semaya seduai iya udah digaga seduai dulu ri nya deh dia da anak Rangau pan tak indu. Nama iya. Lalu digaga ke sida iya menti. Aaa ari siti kira maya umur Rimong tu tadi nyau tau duduk dia dibini Rangau mai bini Buda tu nurun ka temuda. Laban ne sida iya ke nyau lama bendar tadi nadai kala meda utai ke ditemuda din. Ninga nya tadi bini Buda pan lalu madah kediri setuju ga. Sapa orang ulu ketua lagi deh wai. Ku bini Buda, Enti tetua aja enggai aku. Takut bejalai kediri. Ku iya, Bisi orang ngulu ketua deh. Apai menti. Pia deh ku saut bini Ranggau. Enti adi nya ngulu ketua barang iya meh. Nyu lama ga. Enda ngiga utai da damun din utai ke lauk utai semua. Entu mayuh utai ratan da damun din ke tau dambi kitai ke lauk pia ku bini Buda. Nya alai sida tiga lalu beradu bebai ke tudah anak raga ngambi ke bisi dikena mai utai pulai ari damun din. Nya alai bejalai meh sida tiga tu tadi ngejang ke rumah. Bedau entu ta bangat lama dia sida tiga lalu ninga nyawa ketupung tak semadi sida iya tadi. Ninga nya uhh sida perlu ngenung ninga nyawa ketupung nya tadi. Dua kali aja semetik. Sida tiga perlu ngenung. Nama utai ku burung ketupung nya napai menti. Pia ku bini Ranggau nanya laki iya. Entah. Enda ku nemu. Ti baka kitai nya tadi nurun begiga asai ke manah burung munyi nya. Keda enda bisi babi kini. Nutu ratan ne empasa kitai ditemuda din. Pia ko Rangau tu nyaut ipar inya tadi. Tang ngi iya nya tadi dipelaba ke iya manah utai nya. Iya ke bendar iya anak entu nemu nama reti nyawa Ketupong ke semetik dua kali nya tadi. Kan pelaba ke manah aja. Ati iya tadi nya enda tentu nyamai tang bisi pengirau ku iya. Taja pia sida tiga iya majak ga bejalai nuju temuda sida taun siti nyin tadi. Sida tiga nya ti bejalai nya tadi napat ke temuda uhh sida Ranggau. Enda lama deh nya sida pan lalu datai belangku umai. Langkau nya sigi agi manah sigi agi tau alai diau tau ke Laban da langkau nya ga baru udah dikena sida iya tadi ngintu diri endang lalu empai uhh dibai sida da enggau. pulai ke rumah utai ke dalam langkau nya tadi. Ba langkau nya sida tiga perlu ngetu enda lama. Nganti rangau tu ke nemu ke insap iya. Aku dulu ai musil daun pasa nyin seberai penai nyin. Pia ke bini rangau. Au muai. Lagi ke nuai apai menti nya nitih ka. Iya adi nya anang kelalu jauh adi bejalai. Nganti ke nuai iya datai. Baru mindah ari nya lagi pia ko bini rangau. Bini Buda perlu nurun dulu iya nyandik raga iya. Nyadi rangau seduai bini iya agi kiruh namit pintu enggau namit mua empelua tang baru ngejang ke kaki tangga tadi. Rangau seduai bini iya ke deka nitihka bini Buda. Dia seruai ita tekenyit ninga nyawa orang ti nyerauh. Nyawa ti nyerauh nya tadi endang dikelala enggi bini Buda rangau perlu malik ari tunga nyawa nya tadi. Dia iya semina meda batang pasa aja beguyat. Tubuh orang nadai da peda. Ya, nyalai bala mayuh tusun keterubah tu uhh cherita RR tu inya Rumah Enggau Rimong tu diketu ka aku naka tu dulu au. Udah tu nangkan ketu ila kita ninga ke aku ujung agi. Nama kebuah uhh bini Buda nyin tadi tak nyerauh da dinga rangau enggau bini iya ari langkau umai sida iya. Tu bisi kebuah enda. Alai nangkan ke tu ba tusun ti kedua ila kita ninga ka cherita RR tu ke ujung agi lalu kitai ka nemu iya nama kebuah bini Buda nyin tadi tak nyerauh. Ok mupuk dulu aku bye bye terima kasih ari kita ke udah mending ka cherita tu ba tusun ti kesatu.